Буряад Улас дотор һүүлшын жэлнүүдтэ ТОС ехэ хүгжэнги болонхой. Мүнөөдэр «Солдатский ТОС»-ой ажалтай танилсаябди. 2015 ондо би өөрөө председатель боложо энэ ТОС-то ерээб. Тиихэдэ манай Солдатскда нэгэ ТОС байгаа. ТОС «Солдатский» гэжэ, тиигээд тэрэнэй бүхы посёлогой председатель байдаг байгааб. Мүнөө үедэ манай Солдатскда гурбан ТОС болоно даа. ТОС «Солдатский» гээд, ТОС «Солдатский центр», ТОС «Солдатский северный». Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнда хабаадагшадта зорюулжа «Солдатский» гэһэн дэбисхэрэй олониитын өөһэдын хүтэлбэриин гэшүүд түсэл бэшэжэ, мүнгэнэй тэдхэмжэдэ хүртэһэн байна. Иигэжэ эндэ илалтын хүшөө бодхоогдоо. Посёлокто гурбан улицамнай тэрэ Эсэгэ ороной дайнай геройнуудай нэрэтэй: Панфилова, Талалихина и Михалёва. Тиигээд тэрэниие бултыень хамтаруулжа, нэгэ иимэ юумэ хээд, залуушуулда нэгэ хэрэгтэй юумэн юм гү гэжэ һанаад хэнэбди даа. Мүнөө жэл эндэ һая бидэ энэ модонуушые, энэ сэсэгүүшые иигээд хуу тарибабди. Тиигээд үдэшэндөө ерэжэ өөһэдөө уһалдагбди хуу. Энээхэн тэрэ хуу таряатай байна. Тиигээд үшөө саашандаа энэ эндэ баһа грант бэшээд лэ, мүнгэ олоод лэ, Хорёо хотоо саашань хэхэ, һайнаар томо гоё модонуушые тарихал байнабди. Но хүн зон ябалсадаг боложо байна. Но залуушуул шабашаһаа, гэртээ байдаг эхэнэрнүүд, залуу һамгадууд яһала ерэжэ, энэ тэрэ юумэ хэлсэнэл даа, бэрхэнүүд. Тиигээд тэрэ мандатнай үшөө нэгэ һайн тема гэхэ гү, тэрэ СВО гээшэмнай, специальная военная операция гээшэ. Тэрээндэ бидэ ошожо, өөһэдөө бидэ гэр үгыбди, тэрээн соо юумэ хэхэ. Исток ошожо, тэрээнэй клуб соонь тэрэ маскировочная сетка гээд вязагаабди, яһала хэдые өөһэдөө тэндэ ошожо вязагаад, тиишэнь хуу эльгээнэбди. Тиигээд юун, би һүүлдэ нэгэ үедэ тэрэ болоо юм, сүүмхэнүүшээ оёобди, медицина катастрофа гээшэ даа, опознавательные знаки гэжэ, тэрэ пятиконечный, ну, тиимэ юумэнүүшээ оёхо гэхэдэнь лэ үгы гэнгүйгөөр лэ хуу оёжо, үхибүүдээ, хүбүүдээ тэрэ холо ябаһан, дулаан һайн ябаг лэ даа гэжэ лэ оролдонобди даа. Тиигээд, ну, эндэһээ посылка юухэ суглуулжа эльгээнэбди. Амтатай конфет юухэ, тэрэ дулаахан носки, ну, юун тэндэ хэрэгтэй болоноб даа. Эндэ жэлэй һүүлдэ бидэ госпиталь тэрэ боевойгоор ошоод ерэһэмди. Эндэ манай нютагай бэшэ, тэрэ хүдөө холо байдаг хүбүүдүүд баһа тэндэ хуу байна. Тиигээд өөһэдөө һайн гэрэй эдеэ юухэ бэлдээд, абаашаад, ну, ябаад ерэһэмди. Тамирай элүүр жүгын багахан талмай «Солдатский» дэбисхэртэ баригданхай. Жэлһээ болобо гээшэ гү, тон түрүүн проектдэ ороод, депутат манай Цыремпилов Василий Дашицыреновичтэй, Дашидоржиевичтэй бүхы юумэмнай, саарһа гуурһиямнай хуу хэжэ үгөөд, хуу энээндэ иимэ гоё мандуудта юумэ, стадион баряал даа, гоё дэбисхэртэй юутэй хуу. Тиигээд тэрэнээ бариһанайнь һүүлээр бидэ эндэ футбольный матчта хээбди, на левый берег, найман команда ерэжэ, яһала наадаа, яһала, Будуев Олег Алексеевич ерэжэ, приз юухэтэйгөөр, медаль юухэтэйгөөр настоящий матчта болоо. Ну, яһала гоё. Эндэ үдэртөө иигээд хүүгэд наадажал байдаг. Энээниие хэхын түлөө бидэ юундэ хээбди гэхэдэ, энэ Солдатскамнай городһоо холо байна ха юм даа. Тиигээд эндэмнай олон хүүгэдтэй зон, олон үхибүүд олон. Тиигээд тиишээ ходо ябажа байха аргань үгы, мүнгэншье хэрэгтэй. Ну, олон юумэн хэрэгтэй гээшэ ааб даа. Тиигээд иимэ юумэ хэжэ, хүүгэдээ нэгэ хамааруулха, улицаар гүйлдэжэ ябаха юм гэжэ, ябахагүй гэжэ иимэ гоё юумэ хээд. ТОС-ой гэшүүд хотын элдэб хэмжээ ябуулгануудта эрхимээр хабаадалсажа байдаг. Цыренсу Ринчино, Янжима Дашидоржин, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.